El grito de José resonó en la noche como un trueno en las sierras de Lleida, rompiendo el silencio de nuestra infancia compartida. Miguel, no puedes hacerme esto. No ahora, no después de todo. Sus palabras me golpearon como un puñetazo en el estómago, y en ese instante, supe que el secreto que había enterrado durante años acababa de exhumar su cadáver putrefacto. Me quedé paralizado en el umbral de su habitación, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, mientras el aroma a jazmín del jardín invadía el aire cargado de traición. Era una noche de finales de verano en Lleida, esa ciudad catalana donde el Segre serpentea perezoso entre huertos de manzanas y viñedos que huelen a tierra fértil y promesas rotas. José y yo habíamos crecido juntos en ese barrio obrero de las afueras, donde las casas de adobe se apiñan como viejos amigos que no se sueltan. Él, con su pelo negro revuelto y ojos verdes que parecían robarle el color al río, yo, Miguel, el callado, el que siempre cargaba con las culpas ajenas, con mi complexión delgada y esa cicatriz en la mejilla que me gané en una pelea de adolescentes por defenderlo, de unos matones del instituto. Éramos inseparables, como el pan y el aceite de oliva en una paella familiar. Pero esa noche, cuando llegué a su casa empapado por una tormenta repentina, mi coche se había averiado en la carretera de Huesca, todo cambió. O mejor dicho, todo se reveló. José me abrió la puerta con una sonrisa forzada, esa que usaba cuando su padre, el viudo estricto que regentaba una ferretería en el centro, andaba de mal humor. «Pasa, Miguelito, estás hecho un Cristo mojado», bromeó, tendiéndome una toalla raída que olía a su colonia barata, esa de sándalo que siempre me hacía cosquillas en la nariz. Su madre había muerto años atrás de un cáncer que se la llevó rápido, como un vendaval en las fiestas de la Merced, y desde entonces, su casa era un refugio de silencios y rutinas. Cenamos lo de siempre, gazpacho frío, jamón serrano cortado en lonchas finas y un vino tinto de la región que picaba en la lengua. Hablamos de tonterías, el Barça que no levantaba cabeza, las novias efímeras que José coleccionaba como trofeos, pero yo notaba algo en su mirada, un velo de inquietud que no cuadraba con su risa fácil. «Quédate a dormir», insistió cuando el reloj de la torre de la Seu Bella dio las 11. «Mañana te llevo al taller con mi viejo». No pude negarme, nunca podía con él. Subimos las escaleras crujientes de madera, y en su habitación, esa que compartíamos de niños en noches de confidencias, me tendió un pijama viejo suyo. Me cambié en el baño, sintiendo el roce de la tela contra mi piel aún húmeda, y cuando volví, José ya estaba en la cama, con la luz de la mesita de noche proyectando sombras largas en las paredes agrietadas. Nos acostamos en colchones separados por una mesita, como en los viejos tiempos, pero el aire se sentía denso, cargado de algo indefinible. Intenté dormir, pero el trueno lejano me mantuvo despierto, y entonces lo oí, un sollozo ahogado, como el de un animal herido. Me incorporé, el corazón en la garganta. «¿José? ¿Estás bien?» Silencio. Luego, un susurro, «No preguntes, Miguel. Solo duerme». Pero no pude. Me acerqué a su cama, y en la penumbra, vi su rostro húmedo, los ojos rojos como tomates maduros. «Dime qué pasa, coño». «Somos hermanos, ¿no?» Él se giró, y por un segundo, su mano rozó la mía, un contacto eléctrico que me erizó la piel. «No lo entenderías. Nadie lo hace en esta puta ciudad de hipócritas». Sus palabras me hirieron, porque Lleida no era Barcelona con sus bares de Chueca y sus desfiles del orgullo. Aquí, en el corazón rural de Cataluña, el amor como el nuestro, si es que era amor, se susurraba en callejones oscuros o se enterraba bajo capas de machismo heredado de generaciones. Al amanecer, el sol se filtró por las persianas como un cuchillo de luz, y José actuó como si nada. Bajamos a la cocina, donde su padre ya removía el café con esa expresión de granito que intimidaba a todos menos a mí. «Buenos días, chavales», gruñó el viejo, sin levantar la vista del periódico. Desayunamos en silencio, tostadas con tomate y aceite que crujían bajo los dientes, y salimos hacia el taller. Pero en el trayecto, en su viejo Seat Ibiza que traqueteaba por las calles empedradas, José rompió el hielo. «Anoche. Lo siento. Fue una pesadilla». Mentía, y yo lo sabía. «Cuéntamelo todo», le pedí, aparcando en una placita junto al río, donde los patos nadaban indiferentes. Él dudó, mirando el agua que reflejaba las nubes como un espejo roto. «Hay alguien, Miguel».
alguien que no debería importarme tanto. Mi estómago se contrajo. ¿Una tía? ¿Otra de esas que te dejan colgado? Sacudió la cabeza, y en ese gesto, vi el abismo. No. Es un tío. Las palabras cayeron como piedras en el Segre, salpicando mi mundo. José, mi José, el que había besado a todas las chicas del barrio para encajar, el que jugaba al fútbol con saña para probar su hombría, era gay. O al menos, lo sentía por un hombre. Y ese cabrón me ha jodido la vida, continuó, con la voz quebrada. Es el hijo del dueño del bar donde trabajo. Un niñato de Madrid que vino por unas semanas y se largó sin mirar atrás, dejándome con el corazón en pedazos y un mensaje que dice, no puedo, mi familia me mataría. Lo abracé allí mismo, en el coche, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío, y en ese abrazo, algo se despertó en mí, no piedad, sino un hambre antigua, un deseo que había reprimido desde que éramos críos y nos bañábamos desnudos en el río. Regresamos a casa en silencio, pero el secreto de José se había colado en mí como humo de una fogata. Esa tarde, mientras él atendía en el bar un tugurio ruidoso en la Rambla Ferrán, con mesas pegajosas de cerveza y olor a fritanga, yo vagaba por Lleida, por sus plazas medievales donde los ancianos jugan a las cartas bajo los arcos. Pensaba en nosotros, en las noches que habíamos pasado durmiendo espalda con espalda, en cómo su risa me hacía sentir vivo. ¿Era esto amor? ¿O solo la lealtad de hermanos? Encontré refugio en la Catedral de la Seu Bella, subiendo sus escaleras empinadas hasta la torre, donde el viento azotaba mi rostro y la ciudad se extendía como un tapiz de tejas rojas y chimeneas humeantes. Desde allí, vi el jardín de su casa, un oasis de limoneros y rosales que su madre había plantado antes de morir, y juré que lo protegería, costara lo que costara. Pero el destino, ese cabrón caprichoso como un torero en la plaza de toros, tenía otros planes. Esa noche, cuando volví a su casa, su padre estaba en una partida de mus con los vecinos. José me esperaba con una botella de cava fría y 2 copas. Por los secretos compartidos, brindó, y bebimos hasta que el alcohol nos soltó la lengua. Me contó todo, como había conocido a ese madrileño, Pablo, en una noche de fiesta por San Jordi, con libros de rosas en las manos y besos robados en un callejón. Como habían follado en el almacén del bar, con el riesgo de ser pillados por cualquiera, y como Pablo le había prometido el mundo antes de huir como un ladrón. Me siento sucio, Miguel. Como si Dios me castigara por ser así. Sus palabras me enfurecieron. ¿Sucio? Eres el hombre más puro que conozco, joder. En esta tierra de santos y pecadores, tú eres el que brilla. El cava nos llevó a la ebriedad, y en un arrebato, lo besé. Fue torpe, desesperado, con sabor a uvas y lágrimas. Él se apartó al principio, con los ojos muy abiertos, pero luego me devolvió el beso, sus manos en mi nuca, su cuerpo presionando contra el mío en el sofá raído de la sala. Fue como si el mundo se detuviera, el roce de su barba incipiente, el calor de su piel bajo la camisa desabotonada, el gemido que escapó de su garganta. Hicimos el amor allí mismo, en el suelo alfombrado de migas de pan, con la urgencia de quien teme que amanezca y lo arruiné todo. Después, tendidos enredados, él susurró, esto cambia todo, ¿verdad? Asentí, con el pecho oprimido por una mezcla de euforia y terror. En Lleida, donde las misas dominicales llenan las iglesias de murmullos piadosos y los chismes viajan más rápido que el viento del Mistral, amar a un hombre era un pecado capital. Los días siguientes fueron un torbellino de clandestinidad y pasión. Nos veíamos a hurtadillas, en mi piso alquilado en el Eixample, donde las paredes delgadas amortiguaban nuestros suspiros, en los olivares de las afueras, donde el sol poniente teñía todo de oro y nos besábamos como si fuera la última vez. José florecía, su risa volvía a ser genuina, y yo me perdía en él, en la curva de su espalda, en la forma en que sus dedos trazaban mapas invisibles en mi piel. Pero el secreto pesaba como una losa. Su padre empezaba a sospechar dónde andas tanto, hijo. ¿Con alguna puta de la ciudad? Y en el bar, los compañeros bromeaban con crudeza sobre maricones que merecían una paliza. Yo le suplicaba que lo contáramos, que nos fuéramos a Barcelona, donde el amor libre respiraba en cada esquina. No puedo, Miguel. Mi vida está aquí, con mi padre, con esta tierra que me vio nacer. Entonces llegó la traición, esa serpiente que se enrosca en el paraíso. Una tarde de octubre, cuando las hojas de los plátanos amarillaban las calles,
Recibí un mensaje anónimo en mi teléfono, una foto borrosa de José y Pablo, abrazados en el bar meses atrás. Tu amigo es un puto mentiroso. Pregúntale por su amigo, de Madrid. El mundo se me vino abajo. Corrí al bar, irrumpiendo en el almacén donde José guardaba las botellas. Lo encontré solo, contando el cambio de la caja, y le lancé el móvil a la cara. ¿Esto qué coño es? Dijiste que Pablo se había largado. ¿Me has estado usando mientras soñabas con él? José palideció, sus ojos verdes nublados por el pánico. Miguel, espera. No es lo que piensas. Pero yo no escuchaba, la rabia me cegaba, alimentada por años de inseguridades, de ser el segundón en su sombra. Eres un hipócrita. Me follas mientras lloras por otro. ¿Sabes lo que es esconder esto en esta ciudad de curas y machos? Yo lo he hecho por ti, por nosotros. Grité tan fuerte que los vasos temblaron en los estantes. Él intentó tocarme, pero lo empujé, y en la caída, se golpeó la cabeza contra una caja de vino. No sangró mucho, solo un hilo rojo en la sien, pero el impacto me paralizó. Lo siento, balbuceé, arrodillándome a su lado. Pablo volvió hace una semana. Quería disculparse, pero le dije que no. Que ahora era contigo. Sus palabras fueron un bálsamo y un veneno. Hablamos hasta la medianoche, desentrañando malentendidos como hilos de una madeja. Él no me había traicionado, solo temía perderme al confesar que Pablo había intentado reconectar. Yo, en mi paranoia, había visto fantasmas donde solo había miedos compartidos. Pero el daño estaba hecho. Esa noche, al volver a su casa, su padre nos pilló. El viejo, con su bigote canoso y ojos de halcón, abrió la puerta del bar justo cuando nos besábamos para sellar la paz. ¡Hijos de puta! ¿Esto es lo que hacéis a mis espaldas? Su voz era un rugido, y blandió una llave inglesa como si fuera una espada. José se interpuso, protegiéndome con su cuerpo. Padre, para. Te lo explico. Pero el hombre, herido en su orgullo catalán, en esa masculinidad tóxica que Lleida aún destilaba como vino rancio, nos echó a patadas. Fuera de mi vista, maricones. No volváis nunca. Huyendo bajo la lluvia torrencial que azotaba la ciudad como lágrimas divinas, corrimos por las calles desiertas hasta mi piso. Allí, empapados y temblando, nos abrazamos en la oscuridad, jurando que nada nos separaría. Pero el exilio dolía, José perdió su trabajo, su hogar, y su padre lo desheredó con una nota fría: eres una vergüenza para tu madre. Los días se convirtieron en semanas de supervivencia precaria. Yo trabajaba de mecánico en un taller periférico, él buscaba empleo en vano, rechazado por los rumores que corrían como regatas en los canales de riego. La ciudad, que una vez nos acunó, ahora nos escupía, miradas torcidas en el mercado, susurros en la plaza mayor, un amigo de la infancia que nos cruzó la calle con asco. El clímax llegó en Navidad, cuando las luces de las fiestas iluminaban Lleida como un velo de hipocresía. José, consumido por la culpa y el rechazo, decidió confrontar a su padre. Voy solo, me dijo, con la voz firme pero los ojos suplicantes. Necesito cerrar esto. Lo dejé ir, pero el presentimiento me carcomía como un ácido. Horas después, una llamada, su padre, ebrio de anís, lo había golpeado, no con saña, sino con la desesperación de un hombre roto. Me dijo que me quería, pero que no podía aceptarlo. Que muriera yo antes que verlo así, sollozó José al teléfono. Desde un teléfono público bajo la nieve ligera que caía como confeti amargo. Corrí a la casa familiar, irrumpiendo en la sala donde el viejo yacía en su sillón, con una botella vacía a los pies. Mátame tú también, Miguel. Acaba con esta familia de sodomitas, gritó, pero en su voz había más dolor que odio. Me senté frente a él, bajo el Belén improvisado con figuras de barro, y le hablé de amor, no de pecado. De cómo José era su sangre, su legado, y que rechazarlo era matarse a sí mismo. Hablé de mi propia lucha, de crecer en un pueblo cercano donde los gays eran chistes de taberna, y de cómo el amor verdadero, ese que José y yo compartíamos, era más sagrado que cualquier misa. El viejo lloró, por primera vez en décadas, y al amanecer, con el segre congelado bajo el puente, nos abrazó a los dos. Perdonadme. Sois mis hijos, aunque el mundo diga lo contrario. No fue un final de cuento de hadas, las heridas tardan en cicatrizar,
Y Lleida sigue siendo un lugar de sombras para los que amamos diferente. Pero en esa reconciliación, bajo el olivo del jardín donde todo empezó, José y yo encontramos paz. Nos mudamos a un piso pequeño en el casco antiguo, donde el aroma a paella de los vecinos se cuela por las ventanas, y empezamos de nuevo. Él encontró trabajo en una librería, y yo ascendí en el taller. Nuestro amor, forjado en traiciones y tormentas, se volvió más fuerte, como el vino que madura en las bodegas de la región. Y en las noches de Mistral, cuando el viento aúlla como un lobo, nos abrazamos recordando que, en esta tierra de pasiones y contradicciones, amar es el acto más valiente. El año nuevo trajo consigo un frágil equilibrio, como esas ramas de olivo que se mecen en la brisa de primavera sin romperse del todo. José y yo nos instalamos en un ático diminuto sobre la calle Caballers, con vistas al castillo de la Suda que se erguía como un guardián medieval sobre la ciudad. El alquiler era un robo gracias a un primo de José que trabajaba en la inmobiliaria, pero valía cada céntimo por la libertad que olía a pintura fresca y a sueños posibles. Por las mañanas, él se levantaba primero, preparando café solo en la cafetera italiana que habíamos comprado en el mercadillo de San Miquel, y me despertaba con un beso en la frente, susurrando buenos días, mi amor, con esa voz ronca que aún me erizaba la piel. Yo, soñoliento, lo atraía de vuelta a la cama, prolongando el momento en que el mundo exterior no existía. Pero la reconciliación con su padre era un hilo tenso, listo para romperse al menor tirón. El viejo, don Francisco, nos visitaba a regañadientes los domingos, trayendo una bandeja de caracoles a la yauna que cocinaba él mismo en su cocina solitaria. Se sentaba en el sofá desvencijado, con las manos callosas sobre las rodillas, y hablaba de todo menos de nosotros, del tiempo que azotaba los viñedos, de la última corrida en la plaza de toros aunque juraba no pisarla más, de las noticias en el diario de Lleida sobre la sequía que amenazaba las cosechas. José intentaba tender puentes, contándole anécdotas de la librería donde ahora vendía tomos polvorientos de poesía catalana y novelas de amor prohibido que escondía en los estantes traseros. Papá, lee esto. Es de un autor de aquí, habla de familias que se rompen y se pegan con paciencia. Don Francisco lo tomaba, hojándolo con disimulo, pero yo veía el temblor en sus dedos, el esfuerzo por no arrojarlo al fuego imaginario. Yo, por mi parte, lidiaba con mis propios demonios. En el taller, mis compañeros tipos rudos con tatuajes de vírgenes y cruces, que bebían cerveza Mao en la pausa del almuerzo, empezaban a cuchichear. Oye, Miguel, ese José tuyo es tú. ¿Rumma toqué? Preguntaba Xavi, el capataz, con una sonrisa lobuna que no llegaba a los ojos. Respondía con evasivas, riendo como si fuera una broma, pero por dentro bullía. Una tarde, después de cambiar el motor de un tractor viejo, me acorralaron en el vestuario. Mira, chaval, no juzgamos, pero en este barrio, dos tíos juntos. Pues no mola. Las palabras de Manolo, un padre de familia con 3 hijos, cayeron como plomo. ¿Y si os jode el curro? La gente habla, y el jefe es de misa diaria. Amenazaban no con puños, sino con ostracismo, ese veneno lento que pudre las amistades. Esa noche, al llegar a casa, descargué mi frustración en José. No aguantan ni un mes sin recordármelo. ¿Vale la pena esta mierda? Él, que había tenido un día de clientes quisquillosos reclamando descuentos en ediciones raras, me miró con esos ojos que desarmaban fortalezas. Miguel, si huimos cada vez que nos miran mal, ¿dónde paramos? Mi padre lo está intentando, ¿por qué no ellos? Discutimos, voces altas que rebotaban en las paredes desnudas, hasta que él se acercó, su aliento cálido contra mi cuello. Te quiero, idiota. Y eso basta. Hicimos el amor con furia contenida, cuerpos chocando como olas en la costa de la Costa Brava, borrando las grietas con sudor y promesas. Sin embargo, el pasado no se deja enterrar tan fácil. Una carta llegó a mediados de febrero, con matasellos de Madrid. José la abrió con manos temblorosas, y su rostro se ensombreció como nubes de tormenta. Es Pablo. Mi corazón dio un vuelco. El madrileño, ese fantasma que había iniciado todo, escribía desde la capital, pidiendo perdón y proponiendo un encuentro. Dice que su familia lo aceptó al final, que vive abiertamente allí. Quiere verme, para cerrar el capítulo. Celos irracionales me invadieron, un veneno que subía por mi garganta. ¿Y vas a ir a Barcelona en tren, como si nada? Él negó con la cabeza,
pero la duda en sus ojos era un cuchillo. Solo para decirle adiós de una vez. Tú vienes conmigo. El viaje a Barcelona fue un purgatorio en miniatura. El AVE nos llevó a toda velocidad por paisajes de olivos y secarrales, pero el silencio entre nosotros era ensordecedor. Paseamos por el barri Gòtic, donde las calles estrechas olían a Pama Tomaquet y a Libertad Queer, con parejas del mismo sexo tomados de la mano sin miedo. En un café de la Rambla, José leyó la carta en voz alta, su voz quebrándose en las líneas donde Pablo confesaba: «Te echo de menos, José. Lo que tuvimos fue real, antes de que el miedo me ganara. Yo bebía mi cortado hirviendo, quemándome la lengua, imaginando escenarios catastróficos. ¿Y si José volvía a caer? ¿Y si Madrid lo seducía con sus luces impersonales?» Llegamos al piso de Pablo al atardecer, un ático moderno en Eixample con vistas a la Sagrada Familia que pinchaba el cielo como una aguja divina. Él nos abrió la puerta, alto y rubio, con esa sonrisa de anuncio que contrastaba con nuestra rudeza leridana. «José, has cambiado. Estás radiante». El cumplido me dolió como una bofetada. Cenamos paella de marisco que Pablo había preparado con esmero, regada con albariño fresco, y la conversación fluyó como vino, recuerdos de noches locas, risas compartidas que excluían. Yo me sentía un intruso, contando chistes forzados sobre Lleida para no ahogarme en celos. Pero entonces, Pablo se inclinó hacia José, su mano rozando la suya sobre la mesa. Podríamos intentarlo de nuevo. Aquí, en Barcelona, nadie nos juzgaría. El silencio que siguió fue un abismo. José retiró la mano lentamente, mirando a Pablo con una mezcla de piedad y firmeza. «No, Pablo. Lo que tuviste conmigo fue un capítulo, pero el mío ahora es con Miguel. Él me salvó cuando tú huiste». Las palabras fueron un bálsamo, pero el daño latente. Pablo, herido en su ego, nos echó con frialdad: «Vaya, el héroe de provincia. Cuídalo bien, no lo mereces». En el taxi de vuelta al hotel, José me abrazó, susurrando disculpas, pero el malentendido se había plantado. ¿Y si algún día yo no era suficiente? De regreso en Lleida, la primavera estalló en floraciones de almendros rosados que salpicaban las colinas como nieve invertida. Intentamos reconstruir, plantando un jardín en el balcón con tomateras y albahacas que José regaba cada mañana. Su padre progresaba. Una noche, nos invitó a una cena familiar improvisada, con butifarra y monjetes que cocinó con manos temblorosas. «Hijos», dijo por primera vez, alzando su copa de garnacha, «la vida es corta, como el vino que se acaba en un sorbo. No la malgastéis en rencores». Brindamos, y en ese momento, vi en sus ojos el reflejo de su esposa perdida, una mujer que, según contaban, había amado con ferocidad pese a las convenciones. Pero el verdadero conflicto acechaba en las sombras de mi propia psique. Una noche de insomnio, mientras José dormía a mi lado, reviví un secreto enterrado: mi primer amor, un chico del pueblo vecino llamado Raúl, a quien había dejado por miedo cuando mi madre, devota de la Virgen de Montserrat, amenazó con echarme. «Eres mi vergüenza», me había dicho ella, y desde entonces, cargaba esa culpa como una cruz. ¿Estaba con José por redención, o por amor verdadero? La duda me carcomía, y en un arrebato, le confesé todo al amanecer, con el sol filtrándose por las cortinas como un juez implacable. Él me escuchó en silencio, su mano en la mía, y luego dijo: «Todos tenemos fantasmas, Miguel. Pero tú me elegiste a mí, cada día. Eso es lo que cuenta». Lloramos juntos, lágrimas saladas que limpiaban heridas antiguas, y en esa vulnerabilidad, nuestro lazo se profundizó. Caminamos por el río Segre esa mañana, descalzos en la orilla pedregosa, lanzando piedras al agua como ofrendas a los dioses fluviales. «Prométeme que lucharemos», le pedí. «Siempre», respondió, besándome con la pasión de un flamenco en la feria. Sin embargo, el destino, caprichoso como un guitarrista flamenco, nos reservaba una última prueba. En junio, durante las fiestas de la ciudad de Lleida, con sus castells humanos elevándose como torres vivientes y el aire cargado de pólvora de los correfocs, recibí una llamada de Xavi del taller. «Miguel, el jefe te despide. Dicen que no encajas, después de lo de tú amigo». El rechazo fue un mazazo, perdí no solo el trabajo, sino la ilusión de normalidad. José, furioso, irrumpió en el taller esa misma tarde, gritando verdades que nadie quería oír:
Sois unos cobardes. En esta ciudad que presume de hospitalidad, echáis a un hombre por amar. La escena fue caótica, con empujones y maldiciones, pero don Francisco apareció de improviso, había oído los rumores en la ferretería y defendió a su hijo con una autoridad que nadie esperaba. Mi José y Miguel son familia. Quien los toque, se las verá conmigo. El escándalo corrió como reguero de fuego por las fiestas, pero en lugar de aislamiento, trajo aliados inesperados. Vecinos que nos saludaban con disimulo en la plaza, un cura progresista de la parroquia que nos invitó a una charla sobre inclusión, incluso Xavi, que se presentó en nuestra puerta con una caja de cervezas y una disculpa tartamuda. Lo siento, tío. El miedo nos hace idiotas. Lleida, esa tierra de contradicciones, de romerías piadosas y pasiones ocultas, empezó a abrirse, grieta a grieta. En el clímax de las fiestas, bajo los fuegos artificiales que estallaban sobre el cielo estrellado, José y yo bailamos un sardana improvisada en la plaza, tomados de la mano, rodeados de un círculo de amigos nuevos y viejos. Su padre nos miró desde un banco, asintiendo con orgullo contenido. Hemos ganado una batalla, me susurró José al oído, su aliento cálido contra mi oreja. Pero yo sabía que la guerra continuaba, en susurros y miradas, en la España profunda que aún lamía sus heridas franquistas. El verano de aquel año se presentó implacable, con un calor que ondulaba el aire sobre las aceras de Lleida como un espejismo cruel. Los viñedos de la do Coustes del Segre se secaban bajo el sol inclemente, y con ellos, parecía marchitarse la frágil paz que habíamos construido. José y yo nos refugiábamos en el piso, con las ventanas abiertas de par en par para capturar cualquier brisa traicionera del Pirineo, pero el bochorno se colaba en todo, en las discusiones por nimiedades, como quien había olvidado comprar el pan de pajes, o en las noches en que el deseo se volvía posesivo, como si temiéramos que el otro se evaporara con el sudor. Don Francisco, en un gesto de redención que nadie esperaba, nos regaló una escapada a la costa. Ide a Tarragona, a la playa de Altafulla. Vuestra madre adoraba ese mar, le dijo a José, entregándole las llaves de su viejo Seat. El viaje fue un bálsamo, la carretera A2 serpenteando entre campos de girasoles que seguían al sol como devotos, y al llegar, el Mediterráneo nos recibió con olas turquesas y arena fina que se pegaba a la piel como un amante celoso. Pasamos días enteros tumbados bajo sombrillas raídas, untándonos crema solar con manos lentas, explorando ruinas romanas donde el pasado susurraba secretos de amores prohibidos. Una noche, en una cala apartada iluminada por la luna llena, hicimos el amor con la sal del mar en la lengua y las estrellas como testigos. Esto es eterno, murmuró José, su cabeza en mi pecho, el ritmo de las olas sincronizándose con nuestros latidos. Pero el idilio se rompió con una llamada, mi madre, desde el pueblo de Balaguer, donde las campanas de la iglesia marcaban las horas como veredictos. Miguel, ven. Estoy enferma. Su voz era un hilo frágil, y el pánico me atenazó. Regresamos a Lleida a toda prisa, dejando atrás el paraíso, y conduje hasta Balaguer bajo una lluvia torrencial que limpiaba el parabrisas como lágrimas colectivas. Mi madre yacía en su cama de hierro, consumida por un cáncer que había guardado en secreto, igual que yo había guardado mi orientación. José insistió en acompañarme, y en la habitación oscura que olía a alcanfor y remedios caseros, ella lo miró con ojos nublados. Tú debes ser el que le rompió el corazón a mi chico. No era una acusación, era resignación. Le conté todo esa noche, con José a mi lado sosteniendo mi mano. Mamá, lo amo. Como tú amaste a papá, aunque él te dejara viuda joven. Ella lloró, no de rabia, sino de alivio por la verdad. Perdóname por ser tan dura. El miedo a perderte me cegó. En los días que siguieron, José la cuidó con devoción, preparando sopas de ajo que ella apenas probaba, leyéndole poemas de Verdaguer en catalán para evocar sus raíces compartidas. Mi madre, esa mujer de rosario y mandil que había rezado por mi normalidad, nos bendijo en su lecho de muerte con una cruz de madera que colgó de su cuello. Sed felices, hijos. El cielo no juzga como los hombres. Murió al alba de un agosto sofocante, y en su funeral, en la ermita de Mont-Rebei, el pueblo entero acudió, no por escándalo, sino por respeto a la viuda que había cosido sus ropas y horneado sus panes. El duelo me hundió en un pozo de oscuridad. José intentaba sacarme, con paseos por los jardines del botánico donde las flores exóticas susurraban consuelos, o con cenas improvisadas de escudella y carne de olla que cocinábamos juntos en la cocina minúscula. Pero la pérdida reabrió heridas, culpaba a mi madre por su rigidez pasada,
a mí por no haberla confrontado antes, y en un arrebato de ira, acusé a José de robarme mi familia normal. Si no fueras tú, todo sería diferente. Las palabras fueron un latigazo, y él, herido, se marchó al jardín de su padre, pasando la noche en el olivo donde nos habíamos besado por primera vez. Al amanecer, lo encontré allí, acurrucado contra el tronco, con el rocío perlándole las pestañas. No te vayas nunca, sollocé, arrodillándome en la tierra húmeda. Sin ti, soy nada. Nos reconciliamos con un abrazo que sabía a tierra y a perdón, entendiendo que el amor verdadero sobrevive a las tormentas porque las enfrenta, no las evade. Otoño trajo cambios, encontré trabajo en una cooperativa de mecánica en las afueras, un lugar más inclusivo donde el jefe, un barcelonés de izquierdas, colgaba banderas arcoíris en el taller por el 28J. José, por su parte, empezó a escribir relatos cortos sobre amores marginales en la Cataluña rural, que publicaba en un fanzine local bajo seudónimo. Es mi forma de gritar sin voz, me decía, tecleando en una máquina de escribir antigua que don Francisco le había regalado. El viejo, ahora solo pero sereno, se unía a nosotros los fines de semana para partidas de dominó en la plaza del Paisos Catalans, donde los ancianos nos miraban con una mezcla de curiosidad y aceptación resignada. La vida es como el dominó, filosofaba él, colocando una ficha. A veces dobles, a veces trampas, pero al final, se cierra la mesa. El clímax inesperado llegó en diciembre, con la primera nevada que cubrió Lleida de un manto blanco como un sudario purificador. Estábamos en la librería de José, decorando el escaparate con luces y libros de Navidad, ediciones ilustradas de El niño Aval, que evocaban la infancia compartida, cuando irrumpió Pablo. El madrileño, demacrado y con ojeras como moretones, traía una maleta a cuestas. He dejado todo. Mi familia me repudió cuando salí en el periódico local como activista. Necesito empezar de cero aquí, contigo. Sus palabras fueron un terremoto, José palideció, y yo sentí el mundo tambalearse. La confrontación fue brutal, en la trastienda entre pilas de volúmenes polvorientos que olían a tinta y a tiempo detenido. Pablo, vete. Esto no es una novela romántica, gritó José, pero el otro se arrodilló, suplicante. Te amo desde el primer beso en ese callejón. Miguel es un error, un rebote. La acusación me enfureció, empujé a Pablo contra una estantería, libros cayendo como avalancha de palabras mudas. Fuera, cabrón. Has jodido suficiente. Pero José intervino, su voz un dique contra la riada. ¿Basta? Pablo, lo siento, pero elegí a Miguel. Y lo elijo cada día, con sus miedos y sus luces. Tú me enseñaste a sentir, pero él me enseñó a ser. La escena atrajo miradas desde la calle, y don Francisco, que pasaba por casualidad, entró para mediar. Hijo, el amor no se mendiga. Se da. Pablo se fue, derrotado, y en el silencio que siguió, José y yo nos miramos, exhaustos pero unidos. Esa noche, bajo la nieve que danzaba fuera de la ventana, le propuse matrimonio no con anillo, sino con una promesa tallada en una rama de olivo: casémonos en primavera, en el jardín de tu madre. Él aceptó con lágrimas, y follamos con una ternura renovada, celebrando la victoria sobre los fantasmas. El final no fue de explosiones, sino de quietud humanista. En abril, bajo los almendros en flor de las colinas de Lleida, nos casamos en una ceremonia civil íntima, don Francisco de testigo, un puñado de amigos con banderas catalanas y arcoíris, y el segre murmurando bendiciones. No hubo grandes discursos, solo votos simples: te elijo en las tormentas y en las calmas, en esta tierra que nos vio nacer y nos intentó romper. Bailamos una rumba catalana improvisada, con guitarra y palmas, riendo hasta el amanecer. Hoy, años después, Lleida sigue siendo nuestro hogar. José publica su primer libro, un testimonio de amores resilients. Yo dirijo el taller, contratando a chavales perdidos como lo fuimos nosotros. Don Francisco, con artritis en las manos, nos visita con tartas de manzana de los huertos. Hemos aprendido que el amor gay en España no es un cuento rosa, sino una epopeya de batallas ganadas a pulso, de secretos desenterrados y malentendidos disueltos en empatía. Y en las noches de Mistral, cuando el viento canta lamentos antiguos, nos abrazamos sabiendo que, pese a todo, hemos cambiado no solo nuestra relación, sino un pedacito de esta tierra obstinada.